Punya bini kagak ada otaknya. Udah tahu laki yang begini gigi lagi. Dia malah pulang ke rumah mamanya. Malah ditaruh pisang, malah mentah banget lagi. Mau pindah. Aduh, sakit otak. Nggak enak benar, emang kalau sakit gigi mah serba salah. Orang pada bilang mah enakan sakit hati dah mendingan daripada sakit gigi. Dan emang begini rasanya. Aduh, kita makan aja susah, minum kopi aja susah, sakit bener. Misi yo. 1.000 2.000 tidak membuat Anda miskin ya. Saya bernyanyi di sini ingin membawakan sebuah lagu. Loh, setan siapa sih tuh? Nggak berisik banget. Bener-bener tuh. Genjreng-genjreng aja tuh. Ngamen kali. Kagak tahu orang lagi sakit gigi, dia malah berisik banget. Bener-bener. Bikin sewot orang aja. Sewot. Yo lagi siam siam. Bener-bener kagak ada pikirannya. Lagi ngebet begini. Kece lagi nor demi nor gege kece lagi. Buset lu, bener-bener lu. Kagak tahu apa orang lagi sakit gigi begini. Lu malah jering-jering, matiin nggak? Stop kagak? Ya elah bang, mana saya tahu kalau lagi sakit. Namanya orang nyari duit ya loh. Iya, lagian juga 1.000 doang lu beli tamat, rumah doang lu gede. Tapi dia sakit apa nih tuh? Tahu. Corona kali ya? Ya kali corona apa-apa itu. Beri yang begitu sih. Sebenernya lu. Ngeliat nih, lihat nih, gua lagi sakit gigi, goblok, gua lu, goblok, goblok, gua lu. Solo nggak lu? Berat. Berat. Ya dah, jadi lu ya. Cepet, cepet, cepet. Yuk. Pelit banget lu. Ah, gendut. Sundelan gua kata yang gendut. Gua kata gendut juga gua duit banyak. Setan. Woi, lu nongkrong main handphone mulu lu. Cari duit ayo. Hari bolong apa yang mau perbuat? Habis lagi. Cari duit ayo. Jangan minum es doang sama Ciki, kita cari duit. Mana nih? Mana kek? Kevin sama teloin. Ini bawa gitar no. Udah kita pakai aja buat ngamen nyari duit. Ayo. Yoi, bukan dapat duit kita dimaki-maki. Dari pagi nih lu dapat duit lagi. Aduh, emang juga ini. Jalan kok itu dia. Emang itu gendut. Eh, si Imam ono loy, si Putra. Oh, iya ono dia. Weh, jadi Iya nih. kita speak-speak aja dapat duit dari sini. Iya, biar jadi biar jadi biar jadi udah apa yang ntar Iya, ayo. ayo. Ide bagus lah, ayo lah. Busetnya anak malas banget berdua loy. Lu ngapa nggak ngamen? Bintang lu mana makan tereng lu? Nih, ja, gua ajakin ngamen main handphone mulu. Ceritain loy, tadi kita dapat berapa duit? Nih, gua habis ngamen no di rumah yang gede nih, pagar hitam. Dapat berapa lu kata? Cap nih. Orangnya lumayan. Orangnya baik banget baik tadi. Nah, lu makan malas banget berdua lu. Ngamen orang mah. Pinjam gitar lu. Gitar lu. Pinjam. Khawatir amat gua kagak balik gitu. Udah tenang aja. Balik ya. Udah. Mam, ini kali Mam rumahnya Mam. Sejadi. Bang ini doang sih, pagar hitam rumah gede. Pagar ada lagi. Nih, lain main ini kita lakuin. Lu nyanyi ya. Jadi. Ayo. Ini sih. Andai ku gayus tambunan yang bisa pergi ke Bali, semua Aneh ini ya? keinginannya Kagak nyautin sekali. bisa terpenuhi. Lu kagak ada yang nyautin sekali nih. Bener kagak sini rumahnya? Tahu mana sini orangnya? Rumah bener Mam nih, rumah gede pagar hitam ini doang di sini, mana lagi? Kagak ada orang sepotong. Ini nyanyi lagi, kita nyanyi lagi biar kenceng dikit. Kali aja keluar, ayo. Andai ku gayus tambunan yang bisa pergi ke Bali, semua keinginannya. Buset, siapa sih itu berisik bener, gue lagi ngejemur, bener-bener tuh anak. Biarin aja, kalau lagi sakit gini makin tambah-tambah aja. Ah, sih aneh. Bener-bener nih orang ngerjain gue, tau sakit gigi. Ah, ada air, gue siram lu. Gue siram lu, mau gue lu. Bener-bener lu. Gila gila. Weh, apa? Lu ngapa lu pada Basah. basah? Batu jadi orang lu. Banyak kasih duit malah kasih guyur gua sama dia. Terus gua dibagi. Tuh tanya tolong Coba ngapain tuh, Bong? Lu dibagi lu lihat tuh gua sampai pada basah begini. Emang lu nya aja yang apa? Aja yang kapres. Bohongin gua bener lu. Sialan banget lu jadi orang lu. Lu yang ngorok. Ah, sini lu, sini lu, sini lu lagi ya, setan lu, bar, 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 bar.